Wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ine ndekha, wondisamala. Wasunga moyo, wasunga moyo, samagona tulo, eya, sandisiya ine ndekha, wondisamala, wandisamala, wandisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ine ndekha, wondisamala. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 16 June 2025, muvi wa chiponyeponye. Subtopic today, mayesero ndi makwerero. Mwana Mulungu, ndikamakamba makwerero ndi chinthu chimene timagwiritsa ntchito kuti tifikire pena pake. Mayesero ndi makwerero. Tikuwerenga Yakobo chapter number 1 and verse number 2. Mawu apamwamba kuti za mayesero. Verse number 2. Muchiyese chimwemwe chokha, abale anga, mene mukugwa mayesero a mitundu mitundu. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero mmatamando zipite kwa inu. Inu ngodabwitsa, inu ndi mfumu ya mafumu, inu ngolungama. Tilankhuleni ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana kona la munda, tagonjetsa chikho, Yesu warenga. Lilongwe moto nayaka kuti bu msonkhano wa chinyamata. Ndili nako kutsimikizika mtima kuti ku status munachita kuona ndithu kuti Lilongwe, Lilongwe, Lilongwe. Tiupembedza Mulungu amene amakhala side ana ake nthawi zonse, nthawi zonse. Ndipo tikamanena kuti samagona tulo, mwana Mulungu, idzidzi idzidzi nzona. Tiupembedza Mulungu amene amalemekeza ana ake. Mulungu atilemekeza kwambiri ulendo umenewo. Dzatheka zimenezi ndikudziwa ine. Osala kudya nachuluka, opembedzera anachuluka, ma intercessor anali pa mawondo. Party yachitika, alimbikitsika anthu, omasulidwa nyamata nkumamasulidwa, osamuka nkuchoka mufumu wa mdima nkubwera mufumu wakuunika wochuluka. Andidzachitika zimenezi, ana Mulungu, simudatope kupembedzera pa mawondo kuti nkhope ya Yawe itsagane nafe. Kumwamba chisangalalo chachikulu chachitika chifukwa cha moyo umodzi umene walimbikitsika, moyo umodzi umene watembenuka mtima. Modziwa mdierekezitu ali pa nkhondo yayikulu ndi anyamata. Anyamata ambiri akubalalika, akusokonekera, makamaka masiku ano. Ndipo mnyamata mmodzi, awiri amene mu msonkhano umenewo apanga surrender moyo wawo kuchoka mu ufumu wa Satana nkubwera mu ufumu believer. Chitsanzo chabe kuti akhoza khala awiri yeniyeni. Ndipo kumwamba ukuku, kumwamba ukuku kwavinidwa, kumwamba ukuku, kumwamba ukuku kwachitika phwando chifukwa cha miyoyo iwiriyo. Ambuye alandire ulemu. Tinali ndi msonkhano paponda mali kuyamba Friday madzulo nkumamaliza dzulo Sunday masana. Kumwamba kulandire ulemu. Tagonjetsa, tagonjetsa, tapambana. Kunabwera wanthu, believer, kunabwera wanthu kuNsanje kuno. Tinachoka ochepa chifukwa tinatenga Quantum, ndi basi imene mtundu wa basi Quantum. Nde tinalowamo anthu 13 ndi dalaivala wa 14, yadzadza. Paja ndanena kuti tinapita ife kokapempha ku Blantyre, kokapempha kuti tiupita ku msonkhano, tiutenga lole, tiutenga nyamata 40 kuti tipite nawo ku msonkhano. Ndiye kumeneko kwa apolisiko atikanira. Koma chimene chatikhudza kwambiri mu ulendo umene nkumaona munsewu mudzimalole dzonyamula anthu mafiritana alimenemo, ine nkumati, "Aa, kodi kupempha nkolakwika?" Ndeti kamafunsa munsewu kuti, "Aa, bola jiyala inu munapita kuti?" Ife nkumaganizaso, kodi ana Mulungu tikamafika maofesi akuluakulu nkupempha nkulakwa? Ndanatikanira konko kuti nzosavomerezeka, ndipo mukayerekeza kukupezani kumeneko, tikuilanda galimoto, chifukwa jiyala imangochitika, patiyilanda galimoto. Haleluya! Kodi kupempha nkolakwika? Anthu ophwanya malamulo madusa. Endife tinakonzeka kuti tikhoza kupereka jiyala ilonse imene angati charge, koma timakumana nawo anzathu munsewumu, ena opita misonkhano, ena opita misonkhano ya tchalichi, ena aja ali oli oli oli. Timakumana nawo mmenemo akungodusa basi, kumangodusa. Nkumafunsa, "Inu, chinsinsi chanu nchani?" "Atata, yang'anani pepa la ijiyala mwatenga kuti ati omwewa munsewu." Ah, ife tine kodi kupempha nkolakwika? Haleluya, tikuyamika Ambuye. Baibulo nakuti muzili zonse yamikani. Kumwamba kulemekezeke chifukwa Mulungu anafuna kuti tipite anthu 13. Kumwamba anafuna choncho. Zikomo Yesu, zikomo Yesu. Endinso inu apolisi, tibe nanunso mangawa. Kumwamba anafuna choncho kuti nyamuke anthu 13 wa. Ndiye ngati kumwamba dalemba choncho, Ambuye zikomo. Mulendo umenewo Mulungu atidabwitsa kwambiri. Mulendo umenewo, mulendo umenewo Mulungu anatumiza ngelo zapaderadera kuti zikhoze kusamalira anthu munsewumo. Mulendo umenewo ena anayima mapemphero, ena anayima ndi chuma chawo. Mulendo umenewo, mulendo umenewo kumsonkhano kunabwera anthu ena ochokera pa Mkate wa Moyo, ende anandidalisa madala ena. Dzina iti ndikuyiwalanso kuti anati bra, oh, kuti anati ndani, anati ndani? Oh, haleluya! Blatsiro maine, mundikhululukire madala. Ndamanena kuti meseji imafika, imachoka kuno ku Malawi kupita ku South Africa. Ikafika ku South Africa, munthuyo akafuna nkutumiza pa group pamene iwo alipo, ndipo ngati satumiza and group imachita, "Kodi uthenga wa Pastor Chale uli kuti, uli kuti?" Ne udzichoka kumene pa group ja nkumaupeza. Pena pena anthu amakumana nawo mwina wadzana wodza. Ndamana kuti lero lokha takumana papapa. Sindikufunanso kuti uthenga udzichoka ku South Africa kubwera kuno ku Malawi pamene utumikira ali ku Malawi kuno. Ndikumafuna kuti ukamati anthu akulandira, ine ndizikhala odya chakumamawa kwambiri. Madala awawa, Mulungu adalitse, anafika nthawi yabwino kwambiri dzulo. Ayayaya, Mulungu adalitse. Haleluya. Tinasowana, tinali kumeneko. A General Treasure anabwera pa Mkate wa Moyo. Madamu Emily Makina, Ambuye akudalitseni kwambiri. Tadalitsika kwambiri, tadalitsika kwambiri. Mairidia ndi banja lawo adali kumeneko. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ife talimbikitsika osati masewera. Banja la achinyama tinakumana mtawuni. Ambuye akudalitseni kwambiri, Ambuye akudalitseni kwambiri. Kumwamba kulandirire banja la Mbewe. Mulungu akudalitse. Ndikutha kuwawerenga choncho kusana bwera ochepa anthu anadzona msonkhano wa nyamata. Ena amati, ah, nza anyamata kumeneko. Haleluya. Ena nakumana nawo m'manyumba mwawo, ena nakumana nawo mu mtawuni. Mulungu akudalitseni chifukwa simunakhale chete, munatumikira, munatumikira, munatumikira kuti msonkhano umenewo ukhale msonkhano eni munatengapo. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ambuye akulitse malire anu. Mdzakazi wa Mulungu padedza litauseni. Ena mati mayi mkulu, mzimayi uyunso atidodomesa kwambiri. Mzimayi amene mayi mkulu padedza, Mulungu akudalitseni kwambiri. Fwa timu yonseyi anayikhotesa pa nyumba pake ngati mkazi uja ku Sunemu, kuti no, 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 inuyo mudya pano, mumwa pano tonse. Ndipo bwera pa tinatenganso munthu mmodzi ngati 15 tonse, china chilichonse chakudya komanso dzakumwa. Ine ndimati tintamanda Ambuye tonse. Mudziwa tiupembedza Mulungu wodabwisa kwambiri. Ambuye akudalitseni nonse, Ambuye akudalitseni nonse, Ambuye akudalitseni nonse. Ambuye akulitse malire anu. Ndikudziwa ena sinatchule, ndakuyiwalani, koma musakhumudwe, munabwera, ndinu dalitsotso kwambiri. Talimbikitsika nanu. Ambuye akudalitseni kwambiri, Ambuye akudalitseni kwambiri. Mu msonkhano wachinyamatawo tinali ndi mutu onena kuti wachinyamata masiku ano akakamire, adziyenda, adziyanjana ndi odzozedwa a Mulungu. Pfa anyamata ambiri ngati akubalalika, anthu amene amatsata, anthu amene amacheza nawo, anthu amene amayenda nawo. Ne wachinyamata akakamire wodzozedwa, onga Elisa adakakamira Eliya, onga Rute adakakamira Naomi, monga Joshua adakakamira Moses. Zimenezi zidapangisa kuti anyamata amenewa adzakhale mulowa malo wamphamvu. Ndi chimene timagawa ku Lilongwe, and anyamata alimbikitsika kwambiri mu msonkhano umenewu. Ndimafuna ndinenenso kwa omvera onse, mudzikakamira anthu amene ali ndi Mulungu, mudziyenda ndi anthu amene ali ndi Mulungu. Anchafupanja wakuphunzitsaninso kukhala nchafupanja, amathauza otsereresa adzakuphunzitsaninso ni zoyipa. Kakamirani anthu amene ali ndi Mulungu. Onse amasomwamwamwa tawatayani, onse ozunguzika watawatayani. Takakamirani anthu amene ali ndi anointing, amene wawo amakusiyirani china chake, chifukwa paliwo pali Mulungu. Haleluya. Mundilole bwanji lero kuti ndiombe mkota pa mayesero, ndiombe mkota pamenepa. Mukapemphera mudzakumana nawo mayesero, mukapemphera mudzakumana nawo mayesero, mukapemphera mudzakumana nawo mayesero, mukapemphera mudzakumana nawo mayesero. Believer, lero tunena kuti mayesero ndi makwerero. Mayesero amakukankhira pa step ina. Mayesero olemba Yakobo akulemba kalata kuti muchiyese chimwemwe chonse pamene mukugwa kapena kuti mukukumana nawo mayesero a mitundu mitundu. Muchiyese chimwemwe, muchiyese chimwemwe. Pamene mukukumana ndi mayesero, muchiyese chimwemwe. Pamene mukukumana ndi zokhoma, muchiyese chimwemwe. Pamene ena akukuponderezani, muchiyese chimwemwe, muchiyese chimwemwe, chifukwa mumakhala kuti mukuchoka pa step ina mukulowa pa step ina. Mayesero ndi makwerero, ndi makwerero. Mayesero ndi makwerero. Haleluya! Ndi makwerero. Muiwerenge bwino Baibulo yanu, tayiwerengani. Davidi, tikukamba za Davide, zimene adakumana nazo ndi Sauli zidampanga Davide kuti akwere pa level ina. Zimene adakumana nazo ali mnyamata, zopweteka, zowawa, and zimenezo Mulungu adazivomereza kuti asule, ankonze mwapadera Davide mwana Mulungu. Mayesero ndi makwerero. Ndimafuna nditsindike pano, wina umangolira, mwina nkumati, "Ine ndekha ndiyenda tani? Chandiona nchani? Mulungu andifulatira." Tamvera, ndi makwerero. Ngati pa moyo wako suyesedwa, ndekuti level yako ikhala imodzimodziyo. Ngati sukumana nazo, ndekuti sufika pa level ina. Koma ukamakumana nazo, zidziwa kuti dzuyenda. Anthu akamayipidwa nawe, akamanena moyipa kwambiri pa iwe, tadziwa ndekuti ukukwera. Popanda yeselo, ndekuti sukwera, ukhalabe chimodzimodzi. Ndinene motsindika, ngati sukumana nazo, ndekuti sudayambe, sudayambe. Yakobo ulemba kalata, tachiyesani chimwemwenu, tamayesani chimwemwe. Kuteko wina adasiya pemphera foti ayesedwa, adasekedwa ku church. Babo nakuti tachiyesani chimwemwe, pitani beni konko pamene akukusekani, mukamayimba upanda chifukwa kukusekani, anthu amanena dzina lanu kukuyipisirani. Tachiyesani chimwemwe, chifukwa ndi makwerero. Mupita step ina, mupambana china chake chatsopano kuzimu kwanu chikuchitika, chikuchitika, mwana Mulungu, chikuchitika. Muchiyese chimwemwe anthu akamakunyozani, muchiyese chimwemwe, muchiyese chimwemwe anthu akamanena moyipa. Ndikunena ndi ena, ndikunena ndi ena pano, nkhope yawo yazolika chifukwa anthu akuwanenera moyipa kwambiri. Ena akumana m'masomphenya, mzimayi wopemphera kwambiri koma alibe banjayi. Masero amene amakumana nawo, kufunsidwa ndi anthu amene ali ndi amuna awo kale, ndi amanena kuti, "Ah, unali kuti iwe? Unali kuti? Ndikadakumana nawe." Ndimakonda kupabwereza, ati ndikanakumana nawe dzaka dzambuyodzi, sindikadatenga manyaka amene ndili nawo aja, sindikadatenga mansanza. Ende adzibambombwambwana chonchalipo ambiri amanyoza akazawo nkumanena kuti, "Sindikadatenga nkhumba yachabechabe ndili nayo ija." Moti azimayi ena enu, amuna anu pofuna kufunsira, amuna anu samatha, amangonyoza inu, amangonyoza inu. "Ndikadakumana nawe kale kale, sindadatenga mavuto amene ndinawo ndili nawo kunyumbako. Ndili ndi mavuto kunyumba, ndili ndi maliro kunyumba." Kutekwa manena mali kunena akazawo, ndiye mumadzazimva zimenezi akubwera kudzakuuzani una kuti, "Eh, eh, amuna ano manena izi izi kwa sister wakuti." Ndifuna ndinene ndinu amene mulibe banja, amenewa ndi mayesero. Musamaganize kuti ndikuti inuyo mwapambana, kuti akunena kuti kunyumba kukuli nkhumba, kunyumba kukuli masanza, ineyo ndi aa kuteku uyuyu ndi khulukhu uyuyu. Ora atati mute atenge inu, adzanenanso kwa wina kuti adachita mistake yaikulu kwambiri kutenga mansanza, kudzanenanso inuyo kuteku mukhoza kukhumudwa kwambiri. Ndinena pano, mzimayi wina wache adakopeka mtima nkumamva kuti pamenepo ndiye kuti akondedwa kwambiri, adachita chibwana kutengedwa ndi mamuna amene ali ndi mkazi ache kale, chifukwa chakuti adanyoza akazi ache kuti ndi mansanza. Zotsatira zake, pano mzimayi ameneyoyo akuliranso chifukwa akunthawabe. Muchiyese chimwemwe, muchiyese chimwemwe. Wina akamachemerera choncho, wina akamanena choncho, ndiwe ngelo, ndi iwe ndingathe kulemera nawe, uli ndi masomphenya, ndi iweyo tingathe kutukuka, tingathe kupanga dzadzikulu pa dziko pano, kusiyana ndi chiwanda chimene ndili nacho, chinzache cha mkazi. Ndidakwatira chinzache cha mkazi pawo kopanda chitukuko, chinzake cha mkazi, koma ndi iweyo. Tamvera, usavomereze kuteko. Chimunthu choyipa kwambiri ndi chimamuna chimene chikukuza nkhani, ndi chimunthu choyipa, ali ndi chiwanda choyipa. Iwe ukamvomereza, adzakunyozanso kwa mzimayi wina mene akunyozera lero, ndipo wina akhoza ndichitira umboni. Haleluya! Ino azimayi amene mulibe mabanja, mayesero ena mmakumana nawo ndi awawa. Mmapemphera kwambiri, nde ku gulupu yanu, kumene mumasonkhana ndi anzanu ku chalichi, ku ministry yanu, anthu amanena kuti, olo achite kulira ndi pemphero, ba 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 ba, Mulungu atani kuwapasa mabanja? Mulungu atani kuwapasa? Ngati Mulungu amakondadi, atani kuwapasa mabanja? Ali yekha yekha. Ife ndikusadzosa kwathuku tinawo, tinawo kumudzi kwa Chimwala tinawo. Wina ta ndinaye, ndinaye, ndinaye uku chimtengo wanga. Wina ti, inenso ndinaye namsuzi wanga, iye ndikupemphera kwakeko mamuna atani ngosapempha. Tamverani, mwana Mulungu, mzimayi tandimvera, amene wandimayesero. Baibulo nakuti muchiyese chimwemwe pamene ena akukunyozani, pamene ena akukuyesani, akuti simukupemphera chifukwa chakuti banja mulibe. Ndilizekwerere dziko langa. Tamvera, kuli azimayi omopa Mulungu ngakhale banja libe, ndipo Mulunguyo adalembera madeti yawo odzalowa m'banjamo. Ndipo mawa mudzachita manyazi chifukwa mzimayi amene mwanyoza chonchi, mudzachita manyazi akumanga wake ukwati. Ene mudzachita manyazi chifukwa mamuna amene adzamkwatire iye ndi Samueli, chifukwa kuchedwa konseku, chifukwa dzenedzenidzo dzimachedwa. Ndipo mawa mudzachita manyazi chifukwa inuyo ni maso anu mudzaona, and Mulungu sakutengani mwasanga mpaka na mudzamuone mzimayi ameneyu akumanga banja komanso akubala, akuyamwitsa. Chiyeseni chimwemwe ena akamanena mwano pa inu. Chiyeseni chimwemwe ena akamakunyozani. Chiyeseni chimwemwe ena akamakulalatirani. Chiyeseni chimwemwe ena akamanena mwano zopweteka pa moyo wanu, chifukwa mukukwera, mupita step ina, mupita step ina. Haleluya! Muchiyese chimwemwe, muchiyese chimwemwe. Tinatsindika ife pophunzira phunziro limeneli kunena kuti mayesero nga mitundu mitundu. Apa itanenatu Yakobo, pamene mukugwa mayesero a mitundu mitundu, kandi kufunsiridwa, simwayi kufunsidwa ndi amuna ambiri, koma ndi mayesero, musavomereze, dzikaneni. Kani mukumana nazo pa mabizinesi yanu, muchiyese chimwemwe, muchiyese chimwemwe. Ena mukupondedwa m'mabizinesimu, m'bomamu, m'makampanimu, muchiyese chimwemwe chifukwa pali khwerero. Amene akukupondani adzangodabwa kuti, "Aa, kodi dzatheka bwanji mpaka nafika pamenepa?" Muchiyese chimwemwe pamene ena akuyipisa mbiri yanu kuti mkazi amene ngosafuna kumukwatirayi. Muchiyese chimwemwe, and musayerekeze kuatengera ku khoti kapena kuatengera kwa mfumu kuti andiuze bwino. Ayi, sakuuzani bwino. Nchompwambwana ichi chimangonena chonchi, sichimanena bwino, chifukwa ena mati ndifuna akandiuze bwinobwino, akandiuze. Sichinganene bwinobwino ichi kuti akakugwirisa ntchito ndi devil. Simukamvako zabwino, mukangotukwaniza nako, mukangokhumudwisa nako, mukhoza kangommangisako. Believer, tamvera, Baibulo lina kuti chiyeseni chimwemwe pamene mudusa mayesero a mitundumitundu. Chiyeseni chimwemwe pamene mukumana nazo. Chiyeseni chimwemwe pamene ena akuyipisa dzina lanu. Chiyeseni chimwemwe pamene matenda sakuchoka pa moyo wanu. Chiyeseni chimwemwe pamene umphawi wakulukutika, wakukudzungulani kwambiri, mwafika pokulukutika nawo. Tamvera, chifukwa makwelero akuchitika pa moyo wanu. Mukukwera, simukubwera nambuyo, mukukwera, mukukwera. Haleluya! Ine kuti ndifike pali ine pano, mayesero ndi amene adandikankhira kutsogolo. Anthu akamadana nane, anthu akamanipisira mbiri, mpamene anthu amati, "Ah, kodi amene ndani?" Olo m'magulupu momwemo. Ena kayima kandi admin, ena amene njerekeza afuna kuwagwiritsa ntchito. Ah, abusa amenewa, ah, abusa amenewa. Pamene akulankhula zimenezo, pamene anthu amati, "Ah, kodi tiupange download uthenga umenewu? Admin bwanji akulankhula zimenezi?" Ndiye munthu uja akamamvera uthenga umati, "Ah, sindikuonapo cholakwika." Ambiri andipeza choncho ku inbox: "Abusa, ndikumadabwa nawo pa group pathu akunena zambirimbiri, pamene uthenga umene ine sindikuona cholakwika, ndipo ndi uthenga umene wandidalitsa kwambiri." Ndi amandifunsa, "Kodi muli ndi group ina yapadera kuti nkundipangapo add fa ukuku ukuku zimene akunena uku?" Ndi amakhumba kuti adzititumizira ma audio amwano. Ndi mazona, "Aa, musanditumizire zima audio zimene anthu akutinyozazo. Aa, focus yanga ili pakulalikira mawu a Mulungu basi. Ngati ena akutinyoza, ndi makwelero." Believer, sindingapite chitsogolo ngati onyozawo sapezeka pa moyo wangayi. Sindingakwezedwe ngati onyozawo, onyozawo awa. Kutera inuyo, Ambuye akudalitseni kwambiri. Kuteku mwandikankhira chitsogolo kwambiri, kuti kudziwika konseko chifukwa cha anthu ena amene ankafuna kuti atilowese pansi. Believer, takumana ndi dzikhomo, dzikhomo dzanadzana kidzadzala 6, dzodziwa kufinya anthu, dzodziwa kuyipisa mbiri. Takumana nazo zimenezo, takumana nazo dzanthu dzanjala mchuno, dzofuna dzosilira dzitumiki. Takumana nazo zimenezo. Believer, ndi kale limene anthu ankafunsira amuna kokha, koma panopa ndikuti azimayi adzuka ndi ziwanda zimenezi. Ndiufunani, ndiufunani. Believer, tamvera, tazesani chimwemwe. Ndati manena kuti kufunsiridwa si tchimo, koma tchimo mpamene ukugwa m'mayesero. Ukamayesedwa si tchimo, ndi makwerero. Koma ngati ungachite zimene diabo akubwereserazo, believer, umatsika, umagwa m'milomo, umaonongeka and umavulala, umavulala. Ndefe tinaona mayeserowa ngati Lachisanu ija, mayesero okhudza banja. Tinaona banja la Elimeleki ndi Naomi. Njala idalowa m'banja mwawo mpaka na kusamuka kuchoka mdziko la kwawo Betelehemu mpaka na ku Mowabu, kuithawa njala. Mayesero, banja ili gwede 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 gwede. Ndimanena kuti pali azibambo ena onkonda Mulungu, koma akazawo, akazawo, akazawo mavuto, akazawo, akazawo kuchita kusimbwa pena pena. Believer, maso anga andaona ine mzibambo dzipereka kwa mkazi wake, mzibambo dzichepesa, chilichonse amapanga, mzibambo nkonda Mulungu, opemphera, koma mkazi ake, mkazi wake kuchita kumvesa chisoni. Mayi awawa, mayi awawa bwanji? Mayi awa, muli ntchito m'mabanjamo. Ende zibambo ambiri samanena, amakumana nazo nkhanzazo koma samanena. Ndimati ndilimbikitse, ndi makwerero. Musamuleke, musamuleke. Ambiri abwera ku inbox: "Abusa, mkazi uyu ndimthamangisa, mkazi uyu ndikuchiperekesa, mkazi ichichi ndatopa nacho, mkazi uyu kundipasa manyazi, mkazi uyu pali anzanga, mkazi uyu ngakhale kuchachi sandilemekeza." Ndikulimbikitse, mwana Mulungu, tamvera, mamuna anzanga, chiyesa chimwemwe pamene ukudusa m'mayesero, chifukwa ndi chiwanda chabe chimene chalowa mwana msuzi wako. Pitirizabe kupemphera, and chiwanda chimenecho chikachoka, udzadabwa naye na msuzi kuti, "Aa, dzinali kuti idzi?" Ndipo udzadabwa pa zimenezi utakwezedwa kwambiri. Ndinasosemwayo ndazimayi angati amene akulira, adafika ponena kuti, "Abusa, ndili mchiwanda mnyumba muno, chidzandipyese mchimamuna changachi, chidzandipitise ku gahena mchimamunachi, chimene chikupangisa zinthu zanga usayenda mchimamunachi." Mzimayi wa pemphero, koma chinzibambo choledzera. Mzimayi wa pemphero, chinzibambo cha vigololo. Mzimayi wa pemphero ndi amanenedwa kuti, "Kupemphera kwanu kuli kuti? Mukumapemphera amuna aine ake, amuna anu mukulephera kwasintha bababababababa, nkumalalikira." Ndikuti kumzimayi wina kukumana nazo zimenezi. Umalalikira koma mamuna ako ngoledzera. Bwanji upemphere kaye kuti mamuna ako asiye kuledzerako kuti tikukhulupirire? Ungamalalikire bwanji mamuna ako amangogona ndi tiwana? Tamverani, ndi mayesero amene mzimayi nzanu akukumana nawo. And njelekeza kuganiza kuti mayi uyuyu akhoza kusiya kumtumikira Mulungu chifukwa chakuledzera kwa amuna ake. Ndikuyamika Mbuye fa mzimayi, ndiwe mzimayi wolimbika kwambiri. Ngakhale amuna ako ndi nkhutukumve, ngakhale amuna ako akugwiritsidwa ntchito ndi devil, koma akuyimabe. Koma zimene kukumana nazo ziunyozesa kutumiki wako. Ukamanena Mbuye ngabwino, anthu onena kuti ngati ali abwino asinthe amuna ako. Tamvera, uchiyese chimwemwe, usabwerere mbuyo, lalikirabe, chisomo chidzapezeka chifukwa chakuti ndi makwerero kunyosedwako, ndi makwerero, ndi makwerero kuyesedwa, ndi makwerero mayesero. Azimayi angati akundivomereza? Busa, tabwerezani pamenepo. Kuli azimayi miyanda miyanda onkonda Mulungu amene sapanga phada, masiketi awo adamanga ndini mamuna wanga, ngakhale ncholedzera, ngakhale nchambiri zoyipa, ngakhale amangogonana ndi anthu masana, koma ndi amunanga. Zimayi intercessor amakwera phiri nkutenga maestere, koma mamuna akebe aligwa, mamuna akebe kugwiritsa ntchito dziwanda. Tamverana zimayi, musabwerere mbuyo, chiyeseni chimwemwe, chifukwa Jehova amene adasintha Paulo adzasinthanso chimwala wanu, adzasinthanso chimtengo wanu, adzasintha, adzakhala daliso. Musamantsanze sati akabwera kuntsekera, ugona panja, konko konko kwa akazakoko konko, ndiye kuti mwalephera. Mufuna muigwire nokha ntchito, mufuna muigwire nokha ntchito. Jehova kuti bwa ku Exodo, Jehova kuti bwa, chilimikani, penyani chipulumutso cha Yehova lero. Jehova kumenyerani nkhondo eniyo muli chete. Azimayi ambiri, azimayi ambiri mwatsika, simudakwere chifukwa mukumalimbana nawo. Akangobwera ngati kuja, nsima osansiyira, madzi osamba osampasa, zoti ugona pa khonde, ugona pa balaza, kumene konde kuchimwikako. Muchiyesa chimwemwe akamabwera, hageni akamabwera, mulandireni akamabwera, munanga munanga. Koma mukamafuna kukonza nokha zinthu, Mulungu amakulekererani. Kurekwa azimayi ambiri mwatha kuswa mafoni. Muganiza kuti mkazi nzanu angakwane mufonimu? Foni ili ndi vuto. Kuteko mwaononga chinthu chosachimwano chimene mwaswachi. Kuteko agwiritsa ntchito foni anzake, ayimbe anabe ndi chibwenzi chache, adzikumanabe. Mwangononga, mwangononga chida chanu, chifukwa ndalama zina mkulu amene yuyu sikuti akhala opanda foni. Ndalama zimene mukadagula ufa zikagudwaso foni ina, mwangozichedwesa. Mulekereni Mulungu, ndi mayesero. Kamudziona zithunzi za mkazi nzanu ali mmenemo, kapali zithunzi zansi. Iniyo mudzingopemphera, iniyo mudzingopemphera, Jehova igwire yekha ntchito, Jehova imenye yekha ntchito. Koma mukati mudziswa mafoni, wamuswa angati? Muswa mafoni angati? Mukamati mukuchiphwanya, mumakhala mukuphwanya, mukumpha mkazi nzanu, mmakhala mukumupha. Haleluya! Kuti akadapangana nthawi adzikumanabe kandi 4 koloko akatuka kuntchito, pakalojikena kake akumanabe kwankolo. Mwaswa foni bwanji? Ndimakuimbirani mudalizedi. Aiswa foni yanga, aiswa mkazi wanga. Musadandaule ya mudzigwiritsa, tidzikumanabe 4 kolokoso. Mukaiswa 4 koloko, nthawi muisokoneza imene adapangana. Bwanji mukumalimbana ndi zinthu zimene nokha simungati? Zimene ndikulimbikitsa, usamalimbane ndi zinthu zimene wekha sungathe kuzisintha. Kuteko amene amasintha mamuna ndi Mulungu, amene amachosa khalidwe yoyipa ngwera khalidwe yabwino ndi Mulungu. Chiyeseni chimwemwe pamene mukugwa m'mayesero, chiyeseni chimwemwe pamene amuna anu sakugona nyumba. Chiyese, ndikudziwa nzopweteka, mayesero to amawawa kwambiri, koma ndifuna ndikutsimikizira, ndi umboni apa. Ine ndili ndi umboni banja lina lake, mwina mawa ndidzaperekera umboni umenewo. Ndili ndi umboni, Jehova amachita zazikulu kwambiri. Iweyo tangopemphera, umuone Mulungu ekha igwire ntchito, kuti Aijipiti ukwaonawa sudzaonanso forever, sudzaonanso forever. Angati mwaononga, mwaononga zinthu nokha? Mungateno nokha, nokha mungathe kukonza. Mwaswa laptop nokha, mungathe kusintha mamuna. Kuswa kwa laptop ndi asiya, kuswa kwa foni ndi asiya. Bwanji mumapanga zibwana? Chiyeseni chimwemwe. Tamvera, ndi makwelero, ndi makwelero, ndi makwelero. Ngati suyesedwa sukwera. Mudziwa Hana adapemphera kwambiri chifukwa cha Penina, kunyozedwa, kutukwanidwa. Ndi makwelero, ndi makwelero. Akamakuvulira azimayiwa, ndi makwelero. Kana chifukwa makhala kukwera, kana ndi makwelero. Joseph adankana mkazi wa Potifara, makwelero. Adamangisa mayesero mpaka na ndende, ndi makwelero, chifukwa chakuti sakadakhala mfumu akadapanda kuma kutani, kumangidwa. Akadadzidwa bwanji ndi Farao ngati sadapite kundende? Mukutha kundimvetsetsa? Ndi mayesero, mayesero omweyo adali makwelero kwa Joseph. Abale ache kumuwukira, kumthamangisa, step number one. Akadapezeka bwanji ku Egypt abale ache akadapanda kumuyesa? Adamgula Maishmael, kamgulisa kwa Potifa. Kugwira ntchito pa Potifa waja kwa Joseph ndi khwerero. Mkazi wa Potifara kumfunsira, kumfuna kuja ndi khwerero imene chande kuti atangoti annamizira akupita Joseph, kwe aponda pena amene sadali kumuona amba kumuona. Ehe, chifukwa kundende kuja dziko la Egypt sankadziwa kunena kuti mdziko muno muli Muhebiri. Adadziwika kundende anthu omvera milandu banja ati amafuna kugonana ndi mkazi wa Potifara, mkazi wa bwana. Aa, mbakuti amene mbakuti anthu ambakundziwa, apolisi ambakundziwa, majaji ambakundziwa. Joseph zono alibe mantha. Ah, basi, mtumizeni kundende akafere konko. Kungolowa mprisoni, onse ogwira ntchito kuprison, asilikali adandziwa Joseph. Joseph amafuna kugonana ndi mkazi wa bwana. Asilikali, I mean, anyapala nzake andende, Joseph, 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 makwelelo. Antchito a Farao ali konko. Joseph mwana uja adambabe utanthauza maloto. Atatuluka dari Farao atalota kundandeku kuli munthu. Muchiyesa chimwemwe pamene mukudusa m'mayesero a mitundu, chifukwa ndi makwerero anu. Mawa mundilondole bwanji? Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu akudusa m'mayesero. Zikomo chifukwa mwazivomereza, ndi njira yokhayi imene angakafikire pa mkakamkaka wace, chifukwa yesero ndi khwerero. Mu dzina la Yesu, oyera mtima tankhe kuti amen and amen.